Trésor, mémoire de radio, présente. 13 mémoire de radio, presente. 13 mémoire de radio, presente. 13 mémoire de radio, presente. L'ennemi était à genoux. Dans la clairière de Rotonde, la guerre allait mourir. Le maréchal Foch dictait les conditions des Alliés. Une sonnerie déchirante retentissait. Cessez le feu! Novembre 1944, le plus beau 11 novembre depuis 1918 et le seul depuis 1940. Un peuple entier va célébrer le souvenir de la victoire d'hier, l'espérance de celle de demain. Dès la veille, dans la nuit d'automne, la flamme sacrée est recueillie sous les voûtes de l'Arc de Triomphe. Demain, elle sera portée au carrefour de l'armistice pour purifier ce lieu où l'Allemagne avait cru prendre sa revanche. Dans l'hôtel de ville, la flamme veille. Et une foule recueillie évoque des souvenirs. Ceux de l'autre guerre sont mêlés à la joie de notre délivrance. Rappelons-nous, à l'automne de 1918, les soldats alliés crevaient enfin la résistance allemande. Et soudain, deux phares perçaient la brume. Les plénipotentiaires allemands franchissaient les lignes, l'ennemi était à genoux. Dans la clairière de Rotonde, la guerre allait mourir. Le maréchal Foch dictait les conditions des Alliés. Une sonnerie déchirante retentissait. Cessez le feu! Et toutes les cloches de France sonnaient d'allégresse à travers les campagnes. Paris frémissant criait sa joie, saluait les héros, chantait la victoire, acclamait la paix. Mais mon cœur plein de filles bat toujours comme au Jonathan. Le printemps parfumé, le jeu, le vin, j'ai tout aimé. Le guet-patin, le glou-glou d'un flacon me mettait folie en tête. Et lorsque j'étais poète, je me grisais une folle chanson. Mais le bruit chanteur qui me faisait battre le cœur. Blanc, blanc, c'était ce bruit-là, mes enfants. Oh, qui passe là-bas, sous cette tonnelle sans prévoir. Oh, buvez jeunes soldats, devant du père, la victoire. Brillant, vermeil, les corps sont pareils, il remplit le cœur de voyance. Dans l'espérance, vivez enfin le votre Plus tard, un monument s'élevait dans la forêt de Compiègne. Ici, le 11 novembre 1918, succomba le criminel orgueil de l'Empire allemand. 11 novembre 1944. Pour la première fois depuis 5 ans, la France a le droit de regarder en face son ancienne victoire. Cérémonie inoubliable que nos alliés et amis anglais sont venus célébrer avec nous. Le général de Gaulle et M. Winston Churchill s'inclinent devant la dalle où le soldat inconnu a monté pendant les 4 ans de notre humiliation
sa garde souterraine et vigilante. Une minute de silence. Les chefs des deux gouvernements alliés vont maintenant assister en compagnie de M. Eden au défilé des troupes sur cette avenue reconquise où, voici moins de 3 mois, chaque matin, on entendait les fifres allemands. La foule parisienne est venue acclamer le premier Britannique, le chef de la grande nation qui a su dire non, qui a supporté l'orage les dents serrées et qui un jour, sûr de sa force, s'est dressé pour donner le signal des derniers coups de boutoir. Et voici le défilé traditionnel. La garde républicaine ouvre la marche. Puis les troupes anglaises, auxquelles la foule ne ménage pas ses acclamations. Les Écossais ont toujours un succès très personnel. Ce sont maintenant les Américains que Paris a adoptés depuis bientôt 3 mois. Les Français, à leur tour, descendent l'avenue triomphale qui leur était interdite depuis 5 ans. Les fusiliers marins défilent les premiers. Les chasseurs, maintenant, vifs et rapides, comme toujours. Puis des détachements des forces françaises de l'intérieur. Cette armée jaillit de la France entière et qui, sous ses uniformes anglais ou américains, est le vivant symbole de l'union des Alliés dans la lutte et demain dans la victoire. Maintenant, la chèvre et la nouba des tirailleurs apportent la note pittoresque qui convient à tout défilé bien conçu. Et ce sont maintenant les gardes à cheval, rutilants et sonores comme les soldats d'un autre siècle. Mais nous sommes bien en 1944. Voici enfin les éléments motorisés. L'armée de l'essence, l'artillerie et ses tonnerres. Paris aura pu acclamer un peu de cette armée géante qui a libéré la France et qui la protège. Il aura pu acclamer surtout les deux héros de cette journée inoubliable, le général de Gaulle et monsieur Winston Churchill. L'après-midi, ce n'est plus l'armée qui descend. C'est le peuple de Paris tout entier qui monte vers l'étoile. Depuis ce 11 novembre 1940, où les Allemands mitraillaient des étudiants, jamais les Parisiens n'avaient accompli ce pèlerinage. Aujourd'hui, il renoue avec toutes les traditions, toutes les fidélités. Paris appartient à Paris. Le 11 novembre est à nous. Par centaines de milliers, ils sont venus de tous les quartiers de la ville. Masse gigantesque, fleuve majestueux, 5 heures durant, ils apportent l'hommage de leur présence et de leur foi. Et si le tombeau sacré de l'inconnu profané par l'occupant avait besoin d'être purifié, il ne pouvait l'être mieux que par cette grande vague populaire qui vient battre inlassablement l'arc immense, redevenu enfin un arc de triomphe.
clocher. Chaque région nouvelle nous fait soudain découvrir des trésors cachés. Du Rhône à la Rochelle, de la Garonne au souriant pays normand. Oh, que la France est belle, et comme on est heureux d'être un de ses enfants. J'habitais un coin du Midi au joli temps de mon enfance. Pour moi c'était le paradis, mais j'ai fait le tour de la France. Dans le train qui me transportait au milieu du doux paysage, je penchais mon jeune visage et le cœur joyeux je chantais. Ah, que la France est belle, avec ses bois, ses champs, ses vallons, ses clochers. Chaque région nouvelle nous fait soudain découvrir des trésors cachés. Du Rhône à la Rochelle, de la Garonne au souriant pays normand. Oh, que la France est belle, et comme on est heureux d'être un de ses enfants. Aujourd'hui c'est le cœur battant que l'on parle de la patrie, mais après la pluie le beau temps guérira ses ailes meurtries. Et bientôt quand nous parcourons les contrées qui déjà renaissent aux mains d'une ardente jeunesse, avec amour nous chanterons. Ah, que la France est belle, avec ses bois, ses champs, ses vallons, ses clochers. Chaque région nouvelle nous fait soudain découvrir des trésors cachés. Du Rhône à la Rochelle, de la Garonne au souriant pays normand. Oh, que la France est belle, et comme on est heureux d'être un de ses enfants. Du Rhône à la Rochelle, de la Garonne au souriant pays normand. Oh, que la France est belle, et comme on se sent fier d'être un de ses enfants. Et maintenant, à l'hôtel de ville, où l'accompagnent Madame Churchill et Monsieur Eden, Monsieur Winston Churchill est fait citoyen d'honneur de Paris. Et lui apporte à la France une promotion plus haute et plus émouvante encore. La France est admise à la table des grandes puissances. Elle retrouve son rôle et son rang dans la guerre et dans la paix. C'est la grande nouvelle de ce 11 novembre. La France est désormais indissolublement unie aux nations alliées, dans l'amitié, dans les droits et dans les devoirs. L'Angleterre et aussi la politique de sa gouvernement, l'armée française, une forte armée, le plus vite possible. La flamme recueillie la veille va maintenant quitter Paris. Un flambeau court de main en main à travers villes et campagnes. Le carrefour de l'armistice a été profané lui aussi par l'éphémère victoire des Allemands. Ceux-ci ont détruit le monument qui témoignait de leur défaite. Là, comme partout, ils ont laissé des ruines volontaires. Mais ces ruines-là, elles aussi seront reconstruites, et ce souvenir-là ne mourra pas. Voici qu'arrive la flamme qui vole depuis Paris. Le feu purificateur va s'allumer sur ces lieux où l'ennemi avait cru s'installer en vainqueur. Un bûcher flambe. D'autres s'allument. Dans la clairière illuminée, il semble que le soldat inconnu lui-même souffle son haleine de feu et purifie le sol consacré par son sacrifice. Un autre armistice viendra. Déjà les clairons s'apprêtent. Un jour les cloches sonneront de nouveau.
les morts et les vivants auront mérité une nouvelle victoire. Après 4 ans d'espérance, tous les peuples alliés, avec les poilus de France, font des moissons de laurier. Et qui préside la fête, la joyeuse Madelon. Dans la plus humble guinguette, on entend cette chanson. Ohé Madelon, à boire et du bon. Madelon, remplis mon verre et chante avec les poilus. Nous avons gagné la guerre, hein, crois-tu qu'on les a eus? Madelon, en verse à boire et surtout n'y mets pas d'eau. C'est pour fêter la victoire, Joffre, Foch et Clémenceau. Sur le marbre et dans l'histoire, enfants, vous verrez graver les noms rayonnants de gloire de ceux qui nous ont sauvés. Mais en parlant de vos pères, n'oubliez pas Madelon, c'est Madelon qui versa sur leur misère la douceur d'une chanson. Chantez Madelon, la muse du front. Madelon, remplis mon verre et chante avec les poilus. Nous avons gagné la guerre, hein, crois-tu qu'on les a eus? Madelon, en verse à boire et surtout n'y mets pas l'eau. C'est pour fêter la victoire, Joffre, Foch et Clémenceau. Trésor Mémoire de Radio vous remercie.